Kidam tang ningkan ko an pelone Hawarkehat pen Parokhowa ka chelengthor atovar pialong non malom kasemar asai deng bomlo. Labang so atovar kasemar pon lake Rural Infrastructure Development Fund pensi semar pon lo. Bangso jok atovar kasemar ka pa messenger phanpura kidam tang mati jong ni phai Chris Yarni Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rita Singh Hilapen Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Mukul Saikiatum kelangchari paduda. Numati constituency angkang anso se kapaching thur ponja phanpura kaikia mat kabor ipon bom Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rita Singh Hinpen dudi sang sia sai non malom klempon bomlo. Lason si kidam tang ningkan ko an pen lone rara tum ka cheleng kisung Parokhowa pen Hawarkehat ka cheleng atovar sutame RIDF Central Scheme pen kasemar ponja phan contractor mintu bora phan ar pupek pon de pen non malom ar nivang kasemar padu pon bomlo. Bangso atovar kasemar ka pa messenger phanpura kidam tang mati jong ni phai Chris Yarni Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rita Singh Hipen Karbi Anglong Autonomous Council Principal Mukul Saikiatum adimalong an paledamsi kelang chari paduda. Kadung Karbi Anglong live kelang ratum tuan pininil tum Karbi Anglong live pen ladak nomadi constituency ke parlo pon jasebet Parokhowa pen Hawarkehat labangso kilometer 4 susei labangso central scheme pen labangso atovar ki ignon ke klempon labangso puta kelitum high level committee made labangso high officer atumben Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary atumben si labangso kelang chari padupono lapen ladak local MEC deputy speaker alang Rita Singh istame ladak on the spot banglo lapen da PWD in charge engineer pen chenglok SDO pen chenglok junior engineer pen chenglok personally tum la principal Bangso atovar ka henu pen jok kidam tang penang ana ningkan Hawarkehat pen Parokhowa ka cheleng raratum minute phodim si ghonta ana por enangko lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram ranghang numatiara raphan kang honang ki pipen non raratum misen pen cheleng pon longpo lapen bangso atovar apora ting pen kapatang ponche phansi bor ipon pomlu pusi Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Inghya sang hopen ningjepo la CMC la foundation stone le la pen CM nang pin khada teng apora teng pen tang nang ji pu la principal secretary pan pin khat pen principal secretary da banglo ni da chetong onlo senon kadu mi la engineer pen chinglo konani pen lab out do kok ma pu system melo ke check ye pan sami banglo la si apora teng pen CM nang pin khada teng pen itu patang kon ko la pen rat tum sidam melo la so to war ke komantu adin pen pen akethe semenon CM nang kang hon pen Hawarkehat arat la pentak la nomati arat la pela soto war ki cheleng minangan ki siksak do kaning kana kang tim sitam melo minute po dimma bangke ta ke minanga pornang ko bati la si pening pen la soto war mo si tang pono pulote minang ke tammi tang heklong ko si la si ni lihin pen sitam melo siam ke ha fan tamelo la pen non chief minister monto biso sama panta ni tum tak nomati arat to malang fan itu mehin pen ni nglong ka choro Labangso Central Scheme pen kasemar pon bangso atovar non nilitum ke theklong abangke misenlo lapen RIDF Central Scheme atovar kasemar do ansatame non surihini ra inko ra hini ar koe cheklang bongsi tang epu pusi Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Saikia Hinten Karbi Anglong life athenglong na pachini do RIDF for the council ase so it amar deputy speaker sir logot ami expect korisu and we are targeting to complete this within the month of January. So January mahon ami honorable CM sir jogedi eto inaugurate koram sir horu kisman kam ase like amonke dekiche side ban kisman aro log wait koribo lage ekna ami directions disu amar deputy chairman sir koise aru amar kalwat eto ase so they are saying that it will be completed within the month of January. So hopefully amar raije eto notun borsor eta bhal rasta pabo jetu iman dine to uthana asile Denarong pen Vikram Teron Karbi Anglong live